Faidi hingangkai seng tabu khanalayaनो tegaise kothoma dinini kothoma wngkha Gwnang Bepoterni rwngthoma. Luku bisingni khoroksa Jisuno hai hwnwi swngkha hodakra apha klangmani sompotini ani bantano rwdi hwnwi ani takhogrokno sadi. Jisu hai hwnwi saka takhuk norokni bus thumna bagwi eba norokni sompoti banta khe rwna bagwi sabo ano chongkhaba hake bo lukuno hai hwnwi saka sisawi tongdi podre pod khamaimung rok bai huske tongdi tamni hwnkhe Gwnang phano wngthung rang ri bai sibi borok kaham khe tongwi manya. Jisu afru a rwngthomano borokno saka Gwnang khoroksa tongmani bini kheto belai khe mai hamkha hake bo hai hwnwi uansukha aswk mai kwbangma tonnani jaga se kwrwi. Ang tabuk tamo khlainai bo kha bising bising hai hwnwi saka ang samung mungsa tang siwano mai tongma nokrokno swbaiwi kotor khe tangphirano aro no a mai bai aswk manwirokno tonwano. Afru ang kha bising bising hai hwnwi sawano talika kahamsa bisi kwbangmani bagwi manwi kwbangma tisawi narakha. Lengla twtwi tabuk bisi sogwi cha sidi nwng sidi tongthokdi. Yangle kaitor bono hai hwnwi saka Bepotersa tini horono nwng ma thwiyano aswk tisawi narakma manwirok afru khe sabo mannai. Jisu hai hwnwi sawi kok mwthakha kaitorni thani Gwnang wngyawi sakni bagwi rang mai khatiwi tonnai borok bo a Gwnang hai. Ge tinini bagwi aswkno baibrok norok ani video no chajak tongkhangkai like kaisa rwnani tapukdi tei share khainai ini bai bondorok bai bo share khailadi ge tini joroti aswk wnglaisiano tei kaisa kothoma tei next video o malai phiyano hambai.